Assalamu alaikum. Zibá Ruhél Kán gan goói asé añárar kempót mazé, fua íbaré fulice dóri félaiyé, yáni gereftar gorí félaiyé. Arekkán hotá, suparstar ar zedún maincé néki moloi sáf ókkolóre ethék gorí aiccé, tará beggúne maf saiyé. Aró ekkán hotá, moloi ókkolé ekkán waz goijjé, ze wazor zoriya fura kempó foijjonto tottorar. E tinnán hotáre aziya onoráre e bidiyó ibát mazé zanai diyum. Toi báiyain ókkol, onoráre aññí foóila cúrur mazé buzái di, Ruhél Kánoré ki sóiyi fulice gereftar goijjé dé? Hotágan buzíbar agottú aññí onorá ekkán bidiyó daháiyum. Ze bidiyót mazé dahá zadde fulicor fúañti Ruhél Kánoré, zibá singar asé, éibaré. Toi bidiyógán soón, tarfor aññí tuáñre asóle ki sóiyi Ruhél Kánoré fulice gereftar goijjé dé, dóri félaiyé dé, yían tuáñre hámaká buzái diyum aññí. Tóile ebar bidiyógán soón onorá. Toi gais, onorá toó bidiyógán saiyón, ziyánot mazé dahá zadde zibá Ruhél Kán asé, íbaré de asé fulice gereftar goijjé dé endila. Toi tuñí biccác giyó né, sóiyi ki Ruhél Kánoré fulice gereftar goijjé? Aññí tuáñre hoói, cúndor gorí fúniyo, kiyal di fúniyo, diyan di fúniyo. Hotágan ekkán gorí impothen mikká. Karon e kempót mazé, añárar kempót mazé zedún socel midhiyat mazé ham gorédde asé, eçé sóñço gaçó hodún konthen kiriyetar ókkol asé, zarár zoriya e fek bidiyó ókkol, óiya noóiya bidiyó ókkol socel midhiyar mazé aplod gorí maincór bren wac gorí félar. Sóiyi hotá fúno, Ruhél Kánoré ki gereftar goijjé dé? Noó, gereftar nógoré. Sóiyi hotá óilde yían, íba zettót mazé 25 Ogostor mazé giíl, toi 25 Ogostor din íba céc goríyeré aizar goidé thaimor mazé kessú fuaindé ókkolóre zamila goijjé, yáni sóbi maittó saiyé, zamila tamila goijjé ar fulice deikkéré yíanttú eggúare protek gorí loiyé. Sóiyi hotá óilde yían, yían kintu maincé ki gorí félaiyé? Eggúare fulice gereftar goríyeré agagura bairal gorí félaiyé. Ebar yíanttú buzí failló. Tóile ebar añára mul hotár mazé aiyí, dui lombor hotá, suparstar ebong zedún maincé, zedún, mane boóut zone ar ki kempór moloi ókkolóre ethék gorí aiccé. Tará beggúne maf saiyé dé onorá hoói faró né? Sóiyi fúinno tuñí, maf saiyé. Toi báiyain ókkol, aññí onoráre beggúne maf saiyé dé bidiyó nodaiyum, cúdu suparstaror gán daiyum dé, karon añáttu dá zai naiccé bidiyó saiyé. Tóile ebar onorá soón, keéngorí maf saiyé dé ennán. Ar uggwá ulamaye keram ókkolóttu maf soón, héndilla zodi biyadobi óile, har uggwá báiyain dé, kalla engole biyadobi ói giyé goi, maf gorí diyó. Te aró mumik. Toi báiyain ókkol, onorá toó suparstare maf saiyé dé bidiyógan saiyón. Ebar yían kiliyar. Toi báiyain ókkol, fainali, lastor hotár mazé aiyí, moloi ókkole beggún miliyeré, aró becá becí manúic ókkol miliyeré, uggwá wasor mahfil goijjé. Ze wasot mazé uggwá moloiye náki bicí dhoóñr ekkán hotá hoiyé. Yógguaye ziyán hoiyé yían, yógguaye buzí sinti hoiyé dé. Ar hoibár kessú nái báiyain ókkol, eddúr mazé bidiyó céc gorí félaiyum. Zodi bidiyó wá gom laiggé dé óile bec maincóre céar gorí dibo. Bikos bidiyó wá becá becí impothen. Toi e foijjonto bidiyó wá añár fúañti tákiyeré añár hotágun fúinnon dé, bidiyó wá céc foijjonto saiyé dé yíanolla becá becí cúkuriya. Incálla abar dol óiyum ar uggwá notún bidiyó loiyeré. Toi e foijjonto céc goríyum. Bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks for watching this video.